كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي وأسألك أعلى رتب الشهادة وأستغفرك لما تعلمه مني وأنت عالم الغيب والشهادة. وأصلي وأسلم على من له القيادة والسيادة والريادة، وعلى آله وصحبه أهل الجهاد والعبادة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا على اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا على اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم اجعلنا من العاملين بعلمنا. اللهم اجعل علمنا حجة لنا يوم نلقاك، ولا تجعله حجة علينا يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد. Тахана Делан пурбанца 18-гӀа дарс ду вай ШафиӀи мазхӀаба фикъхӀана имам Аби ШужаӀас яздина йолуш йолу Матнул ГӀаяти ва Такъриб, я Мухтасар Аби ШужаӀ. Таханлера дарса فصل في السهو. Ламаз тӀехь вицваларх лаьцна хир ду вай. Муаллифс боху, رحمه الله تعالى: والمتروك من الصلاة ثلاثة أشياء. Ламаз тӀехь стага вицвелла дита йиш йолуш долу хӀума кхо хӀума ду. فرض وسنة وهيئة. Фард ду, суннат ду, хӀайъа ду. Вай ламаз суннаташ, фарзаш билгалдечу хенахь цигахь вай элира, вай ШафиӀи мазхӀабехь уьш кхаа декъе декъна ду аьлла. Фард ду, суннат ду, хӀайъа ду. И хӀайъа суннат ду, да, ну, ШафиӀи мазхӀабехь декъна ду-кх уьш куц аьлла. Уьш вай билгалдира-кх, масалан, хьалавахь тоъучун куьг айар, куьйгаш хьалаайар, масалан, иштта и хӀайъаташ билгалдира-кх вай. ТӀаккха цхьа вай дита йиш йолуш дерг, ламазехь стаг вицвелла, цо дита йиш дерг я фард, я суннат, я хӀайъа. Оцу кхаанах цхьаъ ду. فالفرض لا ينوب عنه سجود السهو. Нагахь санна стаг вицвелла фард, ламазан рукнах цхьа рукн цо йицйинехь, оцу иза сужуд сахӀвино меттахӀоттор яц хьуна. Сужуд сахӀвино и меттахӀоттор яц хьуна бохург хӀун ду? Иза Ӏадаийтина кхидӀа хьайн ламаз чекх а даьккхина, салам далле ши сужуд дичхьана волуш вац хьуна хьо. بل إن ذكره والزمان قريب أتى به وبنى عليه وسجد للسهو. И шен дицделла, масалан, масал дала ду вайна. РукуӀе вахана а волуш, рукуӀехь а волуш, юха иӀтидале хьаван дицделла, рукуӀеран сужуде вахана-кх и, масалан. ИӀтидал, рукуӀ динчул тӀаьхьа юха дӀанисвелла, и дӀанисвалар иӀтидал, иза ламазан рукнашах цхьа рукн яр-кх вай. И цо йиссийна, иза рукуӀеран сужуде ваханехь, кхидӀа шен ламаз чекх а даьккхина, ши сужуд дичхьана вер вац хьуна. Шена дага ма-деана, юхане хьа а веана, оцу ша йиссийна йолу рукне хьа а веана, и рукн кхочуш а йина, цигара дӀа кхидӀа продолжать дийр ду цо шен ламаз, цул хьалха дерг ша ца динча санна, цигаран дӀа кхидӀа шен ламаз продолжить дина чекхдаьккхина, ламаз чекхдаьлча тӀаккха ша вицваларна сужуд дийр ду цо. И сужуд сахӀви дара, иза шариӀатехь магийна ду, للخلل الحاصل في الصلاة, оцу ламаза тӀехь хьан хила йолуш йолу оцу кхачам бацар меттахӀоттош деш сужуд ду иза. Цхьабосса ду хьуна и вицваларна сужуд дан, ахь деш долу ламаз фарз ламаз хилчий я суннат ламаз хилчий. Масала, фарз ламаз тӀехь хьо вицвелча и дан дезаш, суннат ламаз тӀехь хьо вицвелча и дан ца дезаш дац. Шиннена а цхьатера ду иза. Суннатехь хьо вицвелчий ши сужуд ду ахь деш. Фарз ламаз тӀехь хьо вицвелчий ши сужуд ду деш. ТӀаккха и сужуд сахӀви дара, цунна далил хӀун ду хьуна аьлча, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза: «إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى، ثلاثا أو أربعا». Мила валахь шух шек ваьлларг шен ламазехь, ша маса ракаӀат дина те, кхоъ дина те я диъ дина те аьлла шек ваьлларг, «فليطرح الشك وليبن على ما استيقن». Шен шек дӀа а теттина, шена билггал долчунна тӀе товжийла. Ай, диъ дина те, кхоъ дина те аьлча, кхоъ кӀезиг долчунна тӀе а тевжина, билггал дерг. И доьалгӀаниг шеконехь ду цунна, кхоъ билггал ду цунна. И доьалгӀаниг тӀе ша ца динчу санна а лерина, кхоалгӀачунна тӀе а тевжина, кхин цхьа ракаӀат дийр ду цо. ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم. ТӀаккха ши сужуд дийр ду цо, салам далле хьалха. فإن كان صلى خمسا شفعن له صلاته. Цигахь и шек ма ваьллера, ша динарг диъ дара те я кхоъ дара те аьлла. ТӀаккха шен билггал долчунна тӀе а тевжина, кхин цхьа ракаӀат дина цо. Кхоъ дина а лерина ша, и доьалгӀаниг дина цо. ТӀаккха шозза сужуд дина цо. Нагахь санна и цунна доьалгӀаниг, и шек ваьлла хила волуш долу и диъ ракаӀат дарий ша дина те я ца дина те аьлла долу. Иза цо дина хиллехь, тӀаккха цо тӀединарг уже пхоьалгӀа ма хуьлий, тӀаккха оцу шина сужудо цунна шафаӀат дийр ду хьуна боху. То есть дӀанисдийр ду цо иза. فإن كان صلى تمام الأربع كانتا ترغيما للشيطان. Нагахь санна и цо и кхоъна тӀе а тевжина, цо доьалгӀаниг динчийнах, то есть и кхоъ бен дина а доцуш, цо диъ цунна и нисделлехь, цо дина долу ши сужуд шайтӀанна хуьттаренна хир ду хьуна. Иза вай ма-аллара, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду. Хьадисехь вайн билггал долуш иза ши сужуд салам далле хьалха дан дезаш хилар ду. Цхьаболу Ӏеламнаха разногласие хилла вопрос ду иза, сужуд сахӀви салам делча деш ду я далле деш ду аьлла. ХӀокху хьадисехь, сахьихь долуш долу, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь, قبل أن يسلم, салам далле хьалха аьлла. ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم, ша салам далле хьалха ши сужуд дийр ду цо аьлла деана кхузахь. Иза сахьихь хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана долуш. Ай сужуд дара цхьатера ду хьуна, имамина, мунфаридна. То есть жамаӀатехь хьалхаваьлла волуш волу имам вицвелча, цо дарий, ша ламаз деш волчу стагана цхьатера ду хьуна иза. Аммал мунфарид, то есть маъмума, имамин тӀаьхьахӀоьттинарг. Имам виц ца велла, но тӀаьхьахӀоьттинарг вицвелла. И тӀаьхьахӀоьттинарг вицвелча, цо хӀун дан деза? Имам салам делча, цо ши сужуд дан деза я ца деза? Цу тӀехь разногласие ю Ӏеламнехан. Ражихь дерг, валлаху аӀлам, тӀаьхьахӀоьттинчо ши сужуд дан дийр дац. И ШафиӀи мазхӀаб ду. ХӀунда аьлча оцу имамо отвечать деш ду цунна вицваларх. Амма имам вицвелча, имамо дийр ду ши сужуд, тӀаьхьа мел хӀоттанчо дийр ду ши сужуд, цунна цийна имам вицвеллехь. Амма имам вицвелла а воцуш, тӀаьхьахӀоьттинарг вицвеллехь, шек ваьлла, масалан, тӀаьхьахӀоьттинарг динарг кхо ракаӀат дара те я диъ ракаӀат дара те аьлла. Имам салам делчийна, салам делчхьана ваьлла иза, имамо, цунна, имам яъни тӀехь ду цунна вицвалар. ТӀаккха боху муаллифса, рахьимахуллаху таӀала: «Валмаснуну», вицвалара кхаа декъе декъар кхой: фард, суннат, хӀайъат, оцу кхаа хӀумангахьа вицлуш ву аьлла. И фардах лаьцна дийци вай, фарда нагахьа, хьо фард дицделлехьа хьуна, иза юханехьа кхочуш ца дича, оцу сужуд сахӀвино иза кхачам беш бац цунна. Иза юханехьа цу тӀехьа а веана, и рукн я и фард ахь дицдина долу, и кхочуш дина, тӀаккха цу тӀера дӀа продолжить дийр ду ахьа хьайн ламаз кхидӀа. Амма суннат хӀинца. والمسنون لا يعود إليه بعد التلبس بغيره، لكنه يسجد للسهو. Амма суннат диснехьа, لا يعود إليه, масалан, вай ШафиӀи мазхӀабехьа, хьалхара ташаххуда, первый аттахьига, суннат ду-кх. Масалан, стаг сужуде вахана, шолгӀа ракаӀатехь сужуде вахана иза, юха охьа а хиъна, ташаххуд деш дезачахьа, и дицделла, хьалавеана-кх иза. И уже кхечунах дӀахӀоттавеллачул тӀаьхьа, то есть хӀокхахь ташаххуд деш вари, и ташаххуд дӀадаьлча, юханехьа кхоалгӀа ракаӀат Фатихьат ду-кх цунна. Оцу Фатихьат рукнах и дӀахӀоттавелла-кх, дицделла хьала а веана. ТӀаккха юханехьа охьа а веана, и суннат кхочушдийр дац цо. И суннат ша динчу санна кхидӀа шен ламаз чекх а даьккхина, шен ламаз дӀадерзадалле, салам далле хьалха ши сужуд дийр ду цо цунна, ша вицваларна. И разница ю вай фардна, суннатна юкъахь. Фарда хьуна дицделча, ахь и кхочуш ца дича, хьан ламаз сужуд сахӀви дарха, и цо меттахӀоттош дац иза. Амма суннат хьуна дицделча, ламазехь вай суннаташ ду, арканаш ю, суннаташ ду, хӀайъаташ ду ШафиӀи мазхӀабехь. Фард дицделча, иза кхочуш ца дича, хьан ламаз, иза дицделча, оцу тӀе юханехьа хьа а веана, хьан нийсъелла йолуш йолу рукнан тӀе. И кхочушйина, иштта продолжить дийр ду ахь хьайн ламаз. Амма суннат дицделла, суннат диц а делла, хьо рукнех дӀахӀоттавеллехьа, тӀаккха юханехьа охьа а веана, хьайн суннат кхочушдийр дац ахьа, и динчу санна хьайн ламаз чекх а даьккхина, юха салам далле ши сужуд дийр ду, вицваларна. Вай хьалхара ташаххуд суннат ду элира, кхин дицделла, хьо рукнех дӀахӀоттавелча, юхане вахьа а веана, иза кхочуш дан дезаш дац аьлла. Вахьа а веана кхочушдийр дац, хьайн ламаз кхидӀа чекхдаьккхина сужуд дийр ду. ТӀаккха вай и аьллачхьана долуш ма дац, иза бух хила безаш бу оцу хӀуманна. Оцунна бух Сахьихь Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь первый ташаххуд дицделла хьалавеанера иза, кхин кхочуш ца деш, юха салам далале шиъ сужуд дира цо аьлла. Иза бу хьадис муттафакъ Ӏалайхи, Бухари, Муслимс дийцина хьадис ду. Вай элира, нагахь санна суннат дицделлехь, суннат дицделла рукнех дӀахӀоттавеллехь, суннат юханехьа, юха веана кхочушдар тӀехь дац аьлла. ТӀаккха жамаӀатехь хилча муха хир ду хӀинца? Масалан, вай жамаӀатехь ламаз деш ду, имам ташаххуд деша дезаш волуш, имам вайл хьалха хьала ма таьӀӀа сужудера. Имам сужудера вахьа а хиъна ташаххуд деша дезачахьа, и дицделла рукнех дӀахӀоттавелла кхин уже, Фатихьа деша дезаче дӀахӀоьттина кхин уже. Вай хӀинца иза хьалавеанчул тӀаьхьа байна вай хьаладогӀуш ма дац и сужудера. ТӀаккха тӀехӀоьттинчо иза уже рукнех дӀахӀоттавелла ма вац, имам дӀахӀоттаваларх. ТӀехӀоьттинчо ташаххуд деша деза вахьа а хиъна, имам Фатихьа доьшучу юкъана. Я имаман тӀаьхье хьалаваха веза аьлча, тӀехӀоьттинарг оцу рукнех дӀахӀоттавелла вацахь, и имам дӀахӀоттавелла хиларна, цунна тӀаьхье иза вицвелла, ташаххуд ца доьшуш имам хьалавеанехьа, и тӀехӀоьттина волуш волу маъмум цунна тӀаьхье хьала а веана, рукнех дӀахӀоттавелла, юха имам сужуд деченах сужуд дан деза цо. Амма и дӀахӀоттавеллехьа ма кхетта вай, масалан, сужудера ша хьалавогӀуш волуш, и ташаххуд деша дицделла хьалавогӀуш волуш, раз аьлла дагадеира цунна ша ташаххуд деша дезаш хилар. ХьалагӀаьттина ваьлла а вац иза. И юханехьа вахьа хиъча, ташаххуд деша, уже жима хьала а айвелла, ша кхоалгӀа ракаӀате хьала а айвелла, и дага а деана, ша ташаххуд деша дезар. Юхане и вахьа хиъехьа, тӀаккха шен ташаххуд деш, тӀаккха ша дан ма деза кхидӀа шен ламаз чекхдаьккхина цо, тӀаккха ши сужуд дан дезий цо аьлча, шина къовле бекъабелла Ӏеламнаха ШафиӀи мазхӀабехь. Цигахь ШафиӀи мазхӀабехь раджихь долу къовла оцу меттехь цо сужуд дан ца деза аьлла, хӀунда аьлча иза суннат цо диц ца делла, и жимма хьала а айвелла, юхане вахьа хиъна иза. Полный хьалагӀаьттина рукнех дӀахӀоттавелла а вац иза, хьала а айвелла, шен дага а деана, ша ташаххуд деша дезаш ма вара аьлла, юхане вахьа хиъча, ташаххуд деша. ТӀаккха ши сужуд дар тӀехь дац цунна. Иза и къовла имам Нававис Шархьул-МухӀаззаб чохь, иза раджихь долу къовла ду аьлла, Ӏиндал-жумхӀур, дукхахболу Ӏеламнахана гергахь. ТӀаккха боху муаллифас, рахьимахуллаху таӀала: والهيئة لا يعود إليها بعد تركها ولا يسجد للسهو عنها. Амма хӀайъат дицдинехьа, то есть ши куьг хьалаайар, масалан, хьалахӀоттучу ши куьг айар. И санна долуш долу хӀайъа я такбираташ, такбиратул интикъал, масалан, хьалтоуш, охьатоуш, Аллаху акбар ала дицделлехь, я ши куьг хьалаайа дицделлехьа, иза юха ван ца веза, я сужуд сахӀви да ца деза. То есть вай я кхаа декъе дийкъи уьш. Фард хьуна дицделлехь, юха а веана, ахь и кхочуш ца дича йиш яц хьан. Суннат дицделлехьа, хьо рукнех дӀахӀоттавеллехь, юха вогӀур вац хьо. Ну, сужуд сахӀви дийр ду ахь салам далле хьалха. Амма хӀайъа, ши куьг айари, такбиратул интикъали, и санна долуш долу хӀайъаташ ахь дицдинехьа, юха вогӀур вац, я сужуд сахӀви дийр дац. وإذا شك في عدد ما أتى به من الركعات بنى على اليقين وهو الأقل. ХӀара вай хьахийра, нагахь санна ламаз деш волу стаг шек ваьллехьа, ша маса ракаӀат дина те аьлла, тӀаккха билггал долчунна тӀетовжар ву иза, иза кӀезиг дерг ду. Хьадисехь ма-дарра, вай Сахьихь Бухари чуьра хьадис далийра, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: إذا شك أحدكم في صلاته فلم يدر كم صلى ثلاثا أو أربعا. Шух цхьаъ шек ваьлла шен ламазехь, масала, маса ракаӀат дина те ша, кхоъ дина те, я диъ дина те аьлла. فليطرح الشك وليبن على ما استيقن. ТӀаккха и шеко дӀа а теттина, билггал долчунна тӀе товжийла иза, ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم, тӀаккха ша салам дале шиъ сужуд дийр ду цо аьлла. И хьадис дийцар-кх вай, Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду-кх. Иза боху, и билггал долчунна тӀе товжар ду иза, билггал дерг, وهو الأقل, иза кӀезиг дерг ду. ويسجد له سجود السهو, тӀаккха сужуд сахӀви дийр ду цо. Хьадисехь ма-дарра: ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم, ша салам далле хьалха шиъ сужуд дийр ду цо аьлла. ومحله قبل السلام, цуьнан меттиг, сужуд сахӀви деш йолу меттиг, салам далле хьалха ю хьуна. Салам далле хьалха ю сужуд деш йолу меттиг. Иза хьадисехь и ма-дарра: ثم يسجد سجدتين قبل أن يسلم, ша салам далле хьалха шиъ сужуд дийр ду цо аьлла, и ма-дарра. ТӀаккха боху муаллифса, хӀинца хӀокху тӀаьххьара дашехьа цунна билггал долуш дерг оцу сужуд сахӀви хьукм ду. И сужуд сахӀви дар ваджиб ду я дац? Цхьаверг иза ламазехь вицло цхьана хӀуманна тӀехь, масала, маса ракаӀат дира те ша аьлла, шек ваьлла иза. КӀезиг долчунна тӀе а тевжина, шен ламаз чекхдаьккхина, ну, салам далле ши сужуд дан висвелла-кх иза. ТӀаккха хӀун дан деза цо? ХӀокхахь муаллифс боху: وهو سنة, иза суннат ду хьуна. И сужуд сахӀви суннат ду, ваджиб дац иза. ТӀаккха хӀинца вай хӀоттийна долуш долу хаттарна жоп ло вай. Оцу меттехьа иза вицвеллехьа, сужуд дан вицвелла-кх иза. Салам далле сужуд дан и вицвеллехьа, масалан, и сужуд дан дезаш волуш, салам делла-кх цо уже. ТӀаккха хӀун дийр ду цо аьлча, нагахь санна цо салам деллачу юкъа дукха хан яьлла а яцахь, я цо цу юкъахь къамел дина а дацахьа, салам деллачул тӀаьхьа и ши сужуд дан мегар ду цунна. Масалан, ташаххуд деша ваьлла тӀаьххьарлера, ташаххуд деша, ша деш долу дуӀа дина, и ши сужуд дан дезаш волуш дицделла: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ», аьлла, салам делира цо. И салам ма-деллина дагадеи цунна, ша ши сужуд дан дезаш хилар. Юкъа хан ца ели, я цхьаннега къамел ца ди цо, тӀаккха и ши сужуд дичахьана ваьлла иза. Салам деллачул тӀаьхьа иза салам далле шена дан дицделлехь. Амма нагахьа салам деллачул тӀаьхьа цо къамел а дина, хӀума а дина, тӀаккха цунна и дагадеанехь. Я и салам делла, и ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хан яьллехьа, тӀаккха дагадеанехь, тӀаккха суннат иза дара. Дийр дац цо и ши сужуд, цуьнан ламазана хӀума дац. Вицвеллехь, хӀунда аьлча сужуду сахӀви суннат долу дела. ХӀокху тӀехь тоуьйтур ду вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.